Hola, ¿qué tal? Soy Nicole Elizabeth Rojas Espinosa de la Universidad Estatal de Milagro, licenciatura en Enfermería, segundo semestre A1. Como se pudieron fijar en el primer video, hablamos sobre los pasos del examen físico, los cuales es inspección, palpación, percusión y auscultación. Bueno, en este video vamos a hablar sobre la auscultación, lo que es el cuarto paso, pero a profundizarlo un poquito más. ¿A qué me refiero? Aquí vamos a hablar sobre los focos tanto cardiovascular como pulmonar. Para eso vamos a igualmente a necesitar lo que es a nuestro paciente y enseñándoles cada uno de los que son y es que los voy a mencionar. Sin antes de comenzar vamos a lavarnos las manos para tenerlas los que son limpias y poniéndonos todas las materias de todos los implementos de bioseguridad al momento de hacer este tipo de procedimiento. Bueno, antes de comenzar con lo que es la auscultación tanto cardíaca como pulmonar, vamos rápidamente hacia los 4 pasos del examen físico, lo cual el primero es la inspección, que vamos a revisarle al paciente cefalocaudal, viendo que no tenga ninguna anomalía o revisarle su color de piel, etcétera. En el segundo, lo que es la palpación, que vamos a estar palpando lo que son la parte del abdomen, viendo si tiene alguna molestia. La percusión, que vamos a estar haciendo de esta manera para escuchar algún sonido extraño que está dentro del paciente. Y lo que es la auscultación, que ahorita vamos a hacerlo pero más profundo, que es con el estetoscopio, escuchando los sonidos del paciente. Bueno, ahora comenzaremos a hacer lo que es la auscultación cardiovascular, en el cual son de los 4 puntos que estamos señalando. Bueno, antes que nada le vamos a decir al paciente lo que le vamos a realizar para que esté preparado y no sienta ninguna molestia. Le diremos que le vamos a alzar lo que es su camisa con mucho cuidado y comenzamos. En el foco aórtico, segundo espacio intercostal derecho en el borde external derecho. Foco pulmonar, segundo espacio intercostal izquierdo en el borde external izquierdo. Foco tricúspide, cuarto espacio intercostal izquierdo en la parte inferior del borde external izquierdo. Foco mitral en el axpe cardíaco en el quinto espacio intercostal izquierdo, línea media clavicular. Esos son los 4 pasos o los 4 focos de la cardiovascular. Ahora comenzaremos con lo que son la auscultación pulmonar, en el cual es anterior y posterior. Ahorita le vamos a realizar lo que es la anterior, le vamos a explicar cómo lo que le vamos a hacer y comenzamos. En el punto 17 y 18 está el segmento apical lóbulo superior, en el 15 y en el 16 segmento anterior lóbulo superior, 14 língulo lóbulo superior, 13 segmento medial y lateral lóbulo, 3 y 4 segmento lateral lóbulo inferior, 11 y 12 segmento posterior lóbulo inferior. Esos son los pasos tanto en la anterior. Algo que podríamos captar es que en medio en mujeres, que en las mujeres solamente son 13 y 14 en el medio. Bueno, ahora hacemos con lo que es el posterior, en el cual tenemos con 10 puntos, que serían los siguientes. En el 9 y en el 10 tenemos lo que es el segmento apical posterior lóbulo superior. En el 7 y en el 8 segmento apical superior lóbulo inferior. 5 y 6 segmento apical lóbulo inferior. 3 y 4 segmento lateral posterior lóbulo inferior. Y en el 1 y en el 2 tenemos lo que es el segmento posterior lóbulo inferior. Vamos a seguir escuchando Pudimos observar, esos fueron los puntos de la auscultación cardíaca, que son 4, y en la auscultación pulmonar, tanto en la anterior, que son 18, y en la posterior, que son 10. Espero que les haya gustado el video y hasta pronto.